Ասեր էի, որ մտածենք իրար հետ մի թեմայի մասին։ Չեմ գիտեր, եթէ մտածեցիք, կ'ուզեմ լսել ձեր ձայնը, անոնք որ մտածեցին, որ աւելի խօսակցութիւն ըլլայ մեր հետ եւ ոչ թէ քարոզ։ Հարցումը հետեւեալն էր։ Ինչո՞ւ, ինչո՞ւ համար, երբ մենք գիտենք եւ մենք կը դաւանինք շատ մը բաներ, բայց չենք կարող ընել ինչ որ գիտենք եւ ինչ որ կը դաւանինք։ Ինչո՞ւ համար։ Մեր մէջ ամենէն անկեղծը, վստահ, իմ հետ համաձայն պիտի ըլլայ ըսելու, թէ ես ալ այդ խնդիրին մէջ մտել եմ։ Շատ բան գիտեմ, հոգեւոր, քրիստոնեայ։ Շատ բան կը խոստովանիմ, կը դաւանիմ, այսպէս է, գիտեմ։ Բայց մեր գիտցածը եւ մեր դաւանանքը մենք չենք կարողանում երբեմները եւ շատ անգամ շատ գործադրել։ Այս հարցումս ինձի անցեալ շաբթուայ մէջ եկաւ, եւ ինչպէս ձեզի ըսեր եմ ես վերջերս, գիտէք, իմ համար, ինչպէս ըսեմ, ամէն մէկ միտքը հոգեւոր եւ խօսքը Սուրբ Գիրքէն կը փորձեմ խորը մտածել։ Եւ անդրադարձայ շատ բան, որ մենք հաւատացեալ ըսուածներս, ես ալ միասին, շատ թեթեւ կը տանինք հոգեւոր խօսքերը։ Բաներ մը կ'ըսենք, բաներ մը կը խօսինք, հոգեւոր։ Կ'ըսենք, կ'երթանք։ Քարոզներ կը լսենք, կ'ըսենք ամէն ալէլուիա։ Սուրբ Գիրք կարդանք, ամէն ալէլուիա։ Եւ այդպէս կ'անցնինք, բայց երբ որ սկսանք, երբ որ կը սկսենք մի քիչ աւելի խորը մտածել, քոյր եղբայրներ, չեմ գիտեր ձեզի, բայց կը տեսնենք, որ Աստուած իրական շատ աւելի մեծ է մեր կարծածէն։ Աստուած մեր կարծածին մէջ չի։ Մեր կարծած սահմաններին մէջ չի։ Հոգեւոր ըլլալը, հոգեւոր, ապաշխարած, վերստին ծնուած, մենք չափանիշներ կը դնենք երբեմն, բայց Աստուած շատ աւելին է։ Եւ երբ որ գնայիմ, կ'ըսեմ, այս բանը գիտեմ, այս բանը պէտք է այդպէս ըլլայ, ուրիշներուն կը քարոզեմ։ Եւ երբ որ ժամանակը գայ, ես այդ բանը չեմ կարող, ոչ թէ չեմ ուզում։ Մեր մէջ անկեղծութեան մասին կը խօսինք։ Կեղծաւորները կ'ըսեն հա, բայց չեն ըներ։ Բայց անկեղծ մարդը կ'ուզէ, սրտանց կ'ուզէ, էդ ալ չի որ, հովիւի հետ կը խօսէի մի քանի օր առաջ այս թեմայով։ Սրտանց մարդը կ'ուզէ, էն չի, կեղծաւոր չէ, ստախօս չի, Յիսուսը սիրող մարդ է, սրտանց կ'ուզէ այն, որ գրուած է, այդպէս ընէ։ Եւ սրտանց կը փորձէ, բայց չի կրնար։ Կա՞ մէկը այդպէս իմ հետ։ Ալէլուիա։ Կարծեմ, որ որչափ հաւատքի մէջ զօրանանք կամ տարիներ խորանանք, այս կէտի վրայ պլոք կ'ըլլանք։ Առաջին հաւատացեալները, սկիզբի մակարդակի հաւատացեալները կ'ըսեն, չէ, եթէ չես կրնար, ուրեմն դուն բան մը չես անում։ Դու պրոբլեմ ունես մի տեղ։ Էս առաջին հաւատացեալներն է, բայց իրական տարիներ յետոյ, երկար տարիներու հաւատացեալներուն նայեցէք, կ'երթան, կու գան, կը դառնան, էս կէտի վրայ պլոք կ'ըլլան։ Քանի որ կը տեսնեմ, իրենք շիտակ ինչ որ պէտք է փորձում են անել։ Եւ չի ստացուիր։ Եւ այս հարցումը, ինչո՞ւ ինչ որ գիտենք եւ կը խոստովանենք եւ կը դաւանենք, չենք կարողանում ապրիլ։ Հիմա մեր մէջ եթէ կայ մէկը, որ ինքը ինչ որ կը խոստանայ, ինչ որ գիտէ եւ կը խոստովանի, ապրում է, ապրիս, բրավո։ Եկուր մեզ սորվեցուր։ Այս հարցումից պատասխանը պիտի փորձենք իրար հետ գտնել։ Հեշտ բան չի, չկայ, ինչպէս։ Ասելիք, հա, ասես հիմա։ Donc, հեշտ բան չի, գիտէք, մաթեմատիկ չէ, որ 1 պլյուս 1 հաւասար է 2։ Հա, բարա, բրդանք։ Հոգեւոր կեանքը, էս արա, էդ արա, էդ արա, էս կը լինի։ Այդպես քարոզներ ենք լսում, երբեմն ասում ես, «Էդ ի՞նչ ես խօսում»։ Երանի այդպես ըլլար, էդ օրէնքն է։ Կրօնքը հինգ անգամ աղօթէ, իսլամները կ'ըսեն, հինգ անգամ աղօթէ, Աստուած քեզի կը հաճի, վալա։ Մարդը հինգ անգամ կ'աղօթէ։ Էս։ Եւ կը կարծէ, որ Աստուած, եւ հետո կը տեսնէ, որ իրենք դժոխքի մէջ են, Աստուած չի հաճի իրենց, քանի որ նոյնիսկ գրուած է, որ ես ալ չեմ, Աստուած կ'ըսէ, ես ալ չեմ գիտեր քեզ պիտի փրկեմ կամ չէ։ Եւ այսչափ միլիարդ մարդ այդ Աստծո կը հետեւին։ Հաւատքի կեանքը մաթեմատիկ չէ։ Էս արա, էդ արա, հետո էս արա, էսպես կ'ըլլայ։ շատ աւելի խորունկ է։ Բայց այդ շատ խորութեան մէջ Աստուած մեզի բաժին կու տայ անելիք։ Զարմանալի։ Իմանալով, որ մենք այդ կարողութիւնը չունենք բնականաբար անելու։ Հասկացա՞ք միտքս այսօրուայ։ Շատ բաներ կրնան ըսել, շատ օրինակներ կան։ Սուրբ Գիրքի օրինակ, ես մէկ շաբաթ է գրում եմ, գրում եմ, գրում եմ, հանում եմ, դնում եմ եւ այլն։ Սուրբ Գրային անձերու օրինակներ հանեցի։ Հինգշաբթի ձեզի փոխանցեցի, որ դուք ալ մտածէք, տեսնենք ինչ կայ ըսելիք, ինչ կը մտածէք այս թեմայով։ Վալա, եթէ ըսելիքներ ունէք, հիմա հրամցէք։ Կ'ուզեմ ընել, բայց չեմ կարողանում։ Մի քանի բաներ գրեր եմ։ Առաջինը, քոյր եղբայրներ, մի բան հասկացայ, որ մեր անձը կոմպլիկէ անձ է, շատ բարդ է։ Շատ բան գիտենք, կը հաւատանք, կը ցանկանք, բայց չենք կարողանանք։ Շատ անգամներ։ Նոյն մեր ներսը ինքնիրույն արդէն համապատասխան չի։ Հասկացա՞ք։ Դուրսից դեռ խնդիր չկայ, դուրսի մարդու հետ գործ չունենք։ Ես իմ ներսս, անոր համար այսօրուայ հարցը մենք մենք ենք։ Ես իմ ներսս կը տեսնեմ, որ արդէն ես իմ հետ պայքարի մէջ եմ։ Գլուխս, կամքս, փափաքս, սիրտս եւ ոտքս չի կպնում իրար։ Մեր ամենամեծ թշնամին ես եմ։ Իմ ամենամեծ թշնամին, ոչ թէ մեր։ Իմ ամենամեծ թշնամին ես եմ։ Նայեցէք, Յիսուս ինչ կ'ըսէ. «Հոգին յօժար է, բայց ի՞նչ, մարմինը տկար»։ Ահաւասիկ Յիսուս ինք կ'անդրադառնայ եւ ինք կ'ըսէ, որ քո մէջդ, քո փափաքդ, քո ցանկութիւնդ լաւ բաներու եւ քո անելիքները չի բռնում իրար եւ մարդը այդպէս է։ Ուրեմն մի փորձեր հաշտեցնել բոլորը իրարու։ Մարդ ես, այս պայքարը կայ քո մէջ։ Բնականաբար, բնականաբար։ Ալելույա։ Ուրեմն այս առաջին բանն է, որ կ'ուզեմ հասկնանք։ Երկրորդ բանը, որ կ'ուզեմ հասկնանք, քոյր եղբայրներ, մեր կամքը որ կայ, որ խելօք պիտի ըլլանք, մաքուր պիտի ըլլանք, Աստուած պիտի պաշտենք, Աստուծոյ զաւակ պիտի, էս որ ասում ենք, չէ՞։ Ես որ կ'ըսեմ, իմ, հենց այդ կամքը նոյնիսկ մեղքի մէջ թաթխուած է։ Իմ կամքս նոյնիսկ որչափ ալ լաւ կամք ունենամ, մեղքի մէջ թաթխուած է։ Ուրեմն այդ կամքը միշտ մեղքով խառնուած բան մըն է։ Որչափ ալ լաւ բան ասեմ, ես քեզ շատ պիտի սիրեմ։ Իրական ես ամբողջ սրտով կ'ուզեմ քեզ սիրել, բայց այդ սիրո մէջ, այդ կամքիս մէջ ծուռ մեղք կայ, քանի որ մեղքը մարդուն էութեան հետ կապ ունի։ Չմոռնաս, եթէ մարդ ես, մեղքը մտեր է քո էութեանդ մէջ, որչափ ալ լաւ բան ըսես, իմ աղօթքիս մէջ մեղք կայ, իմ խօսակցութեանս մէջ մեղք կայ, իմ փառաբանութեանս մէջ մեղք կայ, քանի որ ինձանից է դուրս գալիս։ Չմոռնաս այդ բանը։ Ուրեմն, երբ որ մէկը կը հասկնայ այս կէտը, այն ժամանակ իր վրայ շատ շեշտ չի դներ, ըսելով. «Ես սրանից յետոյ մաքուր մարդ պիտի ըլլամ։ Ես որոշեցի այլեւս պիտի սուտ չխօսիմ։ Որոշեցի այլեւս ես», ժողովուրդ, տեսաք, որոշել էք, որոշել էք, ինկել էք, դուք ասեցիք։ Քու որոշելովդ չէ, որ դու պիտի կարողանաս, քանի որ դու լաւ մարդ ես, որոշեցիր եւ արդէն պիտի յաջողի, քանի որ ինչ որ ալ որոշես, ամենէն լաւ բանն ալ որոշես, մեղքը խառնեց այդ բանը։ Ալելույա։ Ուրեմն այս կարեւոր կէտը ինչու գիտէք, եթէ իրական հոգիով կ'ուզենք քայլել, Աստուծոյ հետ քայլել, պէտք է մեր անձին ինչ ըլլալը գիտնանք։ Քոյրիկներ, եղբայրներ, որ երբեմն կերակուր կ'եփեն, գիտեն, որ, օրինակ ըսեմ, ես չեմ գիտեր, օրինակ, իւղը եւ կարագը իրար հետ խառնես նէ, բան կ'ըլլայ, օրինակի համար, ինչ գիտնամ, չի ուռիր, կաթոն չի ուռիր, օրինակ։ Գիտէ, իւղը եւ կարագը իրար հետ խառնես, կաթոդ, քո կաթոն չի ուռիր։ Օքեյ, դու գիտես։ Եւ քանի որ գիտես, իւղը եւ կարագը չես խառներ։ Քանի որ չես գիտես, որ պրոբլեմ պիտի ըլլայ։ Նոյն բանն ալ հաւատացեալ մարդը իր մարմինին, իր անձին, իր ներսէն եկած բաներու վրայ գիտէ, որ մէջը մեղք կայ, անոր հետ շատ չզբաղիր։ Քանի որ ինչ որ ալ ըսեմ, որքան ալ մաքուր ըսեմ, որքան ալ անկեղծ ըսեմ, ես ինձանից մեղքը կը բուրէ։ Հասկցա՞ք էս առաջին կէտը։ Սուրբ Գիրքը մեզի կ'ըսէ, որ չկայ արդար, ոչ մի մէկ արդար։ Կարդացուեցաւ քիչ առաջ Սաշան, ես, ըսաւ, կ'ուզեմ ընել լաւը, բայց չեմ կրնար ընել լաւը։ Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ Հռոմայեցիս 7-ի մէջ։ Պօղոս առաքեալը։ Պօղոս ջան, դու չես կարող։ Այո, քանի որ ես մարդ եմ, ըսի քիչ առաջ։ Ինձանից որչափ ալ ուզեմ, որչափ ալ փափաքիմ, լաւ բան ալ ուզեմ, ինձանից բան չի գայ։ Հասկցա՞ք այս երկու կէտերը, այս միանշանակ երկու կէտն են։ Ինչու ես ինչ որ կ'ուզեմ, չեմ կրնար։ Ինչու ես ինչ որ կը հաւատամ, չեմ կրնար։ Ինչու ես ինչ որ գիտեմ Սուրբ Գիրքէն, կը հաւատամ Սուրբ Գիրքին, բայց չեմ կարող։ Ինչու՞։ Սարգիս, դու երբեք չես կարողանալու։ Դու կեղտոտ ես ոտքիդ տակէն մինչեւ գլուխիդ վերջին մազը։ Ալէլուիա։ Բոլորս մարդս, մարդ ենք։ Եւ այստեղ ներս կու գայ այդ խօսքը, որ Յիսուս կ'ըսէ մի բան։ Մէկ խօսք կ'ըսէ, բայց ամբողջ Սուրբ Գիրքը այդտեղ բռնուեր է։ Յիսուս կ'ըսէ իր աշակերտներուն։ Աշակերտները, որ կը սիրեն իրեն, կը հետեւին իրեն, ամէն ինչ կ'ընեն, քիչ ալ օրինակներ կու տամ աշակերտներուն։ Յիսուս կ'ըսէ. «Առանց ինծի ոչ մի բան չէք կարող անել»։ Յովհաննու 15:5։ Առանց ինծի ոչ մի բան, ոչ մի բան։ Այստեղ կը գայ միտք։ Ուրեմն, եթէ ես կ'ուզեմ հոգեւոր կեանքիս մէջ ինչ որ գրուած է կարողանամ ապրել, Յիսուս կ'ըսէ. «Առանց ինձ չես կարող»։ Առանց ինձ ոչ մի աղօթք, ոչ մի երգ, ոչ մի ծառայութիւն, ոչ մի ծառայութիւն, ոչ մի աւետարանչութիւն, ոչ մի լաւ մամա ըլլալ, լաւ պապա ըլլալ, լաւ երեխայ ըլլալ, ոչ մի բան, ոչ թէ հոգեւոր միայն, ոչ մի բան, որ հոգեւոր պտուղներ կ'ուզես ընել, առանց ինծի չէք կարող անել։ Եւ այստեղ, սիրելիներ, այն մարդը, որ կ'ուզէ Աստուծոյ հետ լաւ քայլէ, պէտք է գիտնայ, որ ինք անպայման ապաշխարութեան պէտք ունի, որ Յիսուս գայ իր մէջ։ Իր ուժերով չի կրնար կանգնեցնել կամ քայլել կամ շտկել կամ նորոգել կամ մաքրել իր կեանքը, չի կարող։ Այստեղ է, որ Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ. «Ապաշխարեցէք եւ ստացէք Սուրբ Հոգիի պարգեւը»։ Ապաշխարեցէք ըսել է, որ հասկնաս, որ դու Աստուծոյ սուրբ յաւիտենական կեանքի մէջ չես կարող քայլել, մինչեւ որ Յիսուս իր հոգիով մի բան չանի քո մէջ։ Երբեմն կան մարդիկ կ'ըսեն. «Ես որոշեցի, այս պիտի անեմ եւ այլեւս պիտի հաւատամ, այլեւս պիտի եկեղեցի գամ, հովիւ պիտի տեսնես ինչ պիտի անենք»։ Չի կարող։ Եւ պտուղները կը տեսնենք, երկու, երեք, չորս օր, ասածիդ պէս, եկեղեցի մէջ կը տաքնայ, կը տաքնայ, երկուշաբթի օրը պրծաւ գնաց։ Յիսուս կ'ըսէ. «Առանց ինձ բան մը չէք կրնար ընել»։ Քրիստոնէական հիմքը, թագաբանը, վարդապետութիւնը մեզ կ'ըսէ. «Առանց Յիսուսի դու չես կարող հաճելի մարդ լինել»։ Ուզում եմ հիմք դնել, այսօր հիմք կը դնենք։ Դու ինչ որ ընես, չես յաջողելու։ Կամ եղածուդ պէս մեղաւոր ես, էս առաջին կէտն է։ Որչափ ցանկանաս, չես յաջողելու։ Դու պէտք ունիս երկնային ուժին, զօրութեան, անձնաւորութեան, որ Յիսուսն է, մեռաւ, յարութիւն առաւ, երկինք ելաւ եւ Սուրբ Հոգին ղրկեց մեր մէջ։ Առանց Սուրբ Հոգին, առանց Յիսուսի, նոյնն է իմ համար, առանց Սուրբ Հոգին, առանց Յիսուսի չես կարող որեւէ մէկ հոգեւոր բան ընես։ Նոյնիսկ անոնք, որ աղօթքի պիտի մտնեն, երբեք մի կարծէք, որ հիմա մէկ հատ աղօթք մը ընեմ։ Չէ, մէկ հատ ըսէ. «Տէր, իմ աղօթքս դու չես լսեր նոյնիսկ, քանի որ իմ աղօթքիս մէջ մեղք կայ։ Որչափ ալ լաւ բան ըսեմ, մեղք կայ»։ Սուրբ Հոգի ներշնչէ, որ շիտակ աղօթեմ։ Եկեղեցի գալը, ամէն մարդ կարծում է եկեղեցի գալով մարդիկ կը փոխուին։ Ոչ, եկեղեցի գալով չի փոխուիր։ Եկեղեցիի մէջ, երբ որ դու հասկնաս, որ դու ոչինչ ես, եւ Աստուած պիտի գտնի քեզ, որ դու փոխուիս, այն ժամանակ փոխուելու կը սկսիս։ Մեր ջանքերով չէ, որ մենք պիտի փորձենք։ Իմ այս քարոզը, որ ես կը քարոզեմ, իմ լաւ քարոզչութիւնով չէ, որ դու պիտի հասկնաս մի բան։ Եթէ դու սրտիդ մէջ ասես. «Տէր, ես չեմ հասկանում այս մարդուն, բայց Սուրբ Հոգիով մի բան ասա ինձ», այն ժամանակ թերեւս բան մը կը հասկնաս։ Ես ալ ասեմ. «Տէր, ինձ օգնի, որ շիտակ խօսեմ», կամ ես իմ սիստեմով որ խօսամ, ոչ մէկը չի հասկանալու, որչափ ալ լաւ խօսամ, եթէ Հոգիով չլինի, իմաստ չունի մնացածը։ Ամէն ինչ որ կ'ընես, առանց ինձի բան մը չէք կրնար ընել, առանց ինձի բան մը չէք կրնար ընել, քանի որ դուք կ'ուզէք սուրբ քայլել, առանց ինձի բան մը չես կրնար ընել, հալելույա։ Կ'ուզես ընտանիքդ օրհնուի, առանց ինձի չես կարող, կ'ուզես երեխադ օրհնուի, առանց ինձի չես կարող, ինչ գիտեմ, ինչ կ'ուզես ընել, առանց ինձի չեմ կարող, չես կարող։ Այստեղ որքան պէտք ունենք մենք հասկնալու, որ հիմա աղօթում եմ, չէ՞։ իմաստ չունի, եթէ Սուրբ Հոգին ինձ չառաջնորդի։ Ինչո՞ւ մենք շատ անգամ գիտենք եւ չենք ըներ, հարցումն է, չէ՞, այսօրուայ, գիտենք, կը դաւանենք եւ չենք ըներ, քանի որ մենք կը կարծենք, որ մենք ենք ընողը։ Եթէ ես կը կարծեմ, որ ես եմ ընողը, եթէ ես կը կարծեմ, որ ես եմ լաւ բարի հաւատացեալը, անոր համար ընկնում եմ, քանի որ հասկցայ, կը կարծէի, որ ես եմ ընողը։ Ես սիրեցի, ես ներեցի, ես օրհնեցի, ես ընդունեցի, ես օգնեցի եւ այլն։ Դու եթէ կարծում ես, դու ես ընողը, դու պիտի տեսնես, որ դու չես, չի յաջողուեցաւ։ Ինչո՞ւ մենք չենք կարողանում անել ինչ որ գիտենք, քանի որ դու փորձում ես անել քո ուժերով ինչ որ գիտես եւ չի ստացվում։ Հալելույա։ Մի բան մը որոշեցէք ձեր մէջ, որ գիտէք, որ սխալ է եւ դեռ կ'ընէք։ Հատէ նայիմ, կա՞։ Գիտէք, որ սխալ է եւ դեռ կ'ընէք։ Կը փորձէք չընել, բայց հըթ, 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 հըթ կ'ընէք։ Օքէյ։ Հիմա ասկէ վերջ փոխեցէք տակտիկը։ Մի ասա, որ պիտի չընեմ էլ։ Այլ պիտի ասես. «Տէր, դուն օգնէ, որ ես ընեմ կամ չընեմ, քեզմով թող ըլլայ։ Առանց ինծի չես կրնար», ըսաւ Տէրը։ Առանց քեզի ես պիտի իյնամ։ Հասկացայ, որ պիտի իյնամ եւ ինկայ մի քանի անգամ, եթէ ոչ ամէն օր։ Հիմա ինչպէ՞ս պիտի աստեղից դուրս գամ։ Տէր, ես ուժ չունիմ սրանից դուրս գալու։ Կը տեսնես, հովիւ, երկուշաբթի օրուանից ամէն օր մի ժամ պիտի աղօթեմ այլեւս։ Որոշեցի։ Լաւ որոշեցիր։ Տէրը օրհնի քեզ։ Բայց հովիւը չի հաւատայ, որ դու երկուշաբթի պիտի կարողանաս։ Թերեւս երկուշաբթի արեցիր, երեքշաբթի, չորեքշաբթի արդէն գնացիր, չորեքշաբթի ոչ աղօթք, ոչ ալ Սուրբ Գիրք։ Բոլորս այդպէս ենք։ Ես ալ ձեր հետ։ Եա որ ուժս դրի իմ վրայ, նայիր ինչ եմ անելու։ Դու ինչ ես անելու, դու մեղաւոր մարդ ես եղածուդ պէս։ Քեզմէ միայն մեղք կու գայ, ուրիշ բան չկար։ Քո արտադրութիւնդ, պրոդուկսիոնդ մեղք է։ Հալելույա։ Եւ այսպէս ես կը մտածես, կ'անդրադառնաս, որ ամէն ինչը, եթէ Աստուծոյ ներկայութեամբ չլինի, շնորհքը, գիտէք ինչ է, որ Աստուած կը բռնէ մեզ եւ կը տանի մեզ, ուր որ ինք կ'ուզէ, որ մենք երթանք։ Ասի շնորհք է։ Մարդիկ կան այսօր մոռցել են այս շնորհքը կամ չեն հասկացել այս շնորհքը։ Առանց ինծի բան մը չէք կրնար անել։ Աստուած միածին որդին ղրկեց, որպէսզի ամէն ով որ անոր հաւատայ, չկորսուի։ Աստուած ղրկեց, որ շնորհքը քեզի, որ դու չէիր կրնար, ասեցիր քիչ Անահիտ ջան, ամբողջ Հին Կտակարանը ցոյց տուաւ, որ բան մը չկայ քեզանից։ Շնորհքը եկաւ եւ դու շնորհք բառը գործածեցիր, շնորհքը եկաւ եւ դուրս հանեց։ Իմ այս վիճակիցս միայն շնորհքը դուրս կրնայ հանել։ Շնորհքը ի՞նչ է, որ Աստուած ինքն է գալիս։ Պիտի աղօթես, բերանդ բաց, սպասի։ Մինչեւ ինքը սկսի աղօթելու, այն ժամանակ աղօթի։ Կ'ուզես եկեղեցի գալ, դուռին առջեւ սպասի։ Մտածի, ես եմ գնում եկեղեցի, ոչ թէ Տէրը կը տանի ինձ եկեղեցի։ Հասկացա՞ք։ Պիտի երգենք, չէ՞։ Երգելուց առաջ մի հատ սպասէ։ Ես եմ երգում, ոչ թէ Տէրը, Սուրբ Հոգին ինձ կ'ըսէ՝ երգէ։ Առանց ինձ ոչ բան չէք կրնար, շնորհք ինքը պիտի ստանաս, որպէսզի ապրիս։ Ինչո՞ւ չեմ կարող ընել ինչ որ գիտեմ, քանի որ ես իմ ուժերովս կը փորձեմ։ Քու ուժերովդ մէկը չի կրնար փոխուիլ, քու ուժերով դու չես կարող փոխուես նախ։ Ամեն, ալելույա։ Ես հասկացել եմ, այսչափ տարի քարոզչություն կ'ընեմ, մէկը չի փոխուիր իմ քարոզչութիւնէս։ Ոչ մէկը չի փոխուիր իմ քարոզչութենէս։ Երբ որ կը փոխուիք, տեսնէք, որ քարոզչութենէն չէ։ Աստուծոյ Հոգին բան մը կ'ըսէ քեզի։ Ոչ թէ Սարգիսը բան մը ըսաւ, վայ, էս ինչ լաւ խօսք է։ Ոչ։ Խօսքը կու գայ, մէջդ կը մտնայ, փոխելու կը սկսի, երբ որ շնորհքը աստուածային կը գտնի քեզ։ Ալելույա։ Շնորհքի կողքից, քոյր եղբայրներ, եթէ մենք մեր բաժինը չընենք, հիմա մեր բաժինի մասին պիտի խօսիմ, բայց շնորհքէն յետոյ, օրինակ, երբ որ ես կ'ուզեմ աղօթել, բերանս կը բանամ աղօթելու եւ կը սպասեմ, որ Տէրը, եւ Տէրը կ'ըսէ աղօթէ, եւ փառաբանութիւն կը բացուի, չէ՞։ Այդ փառաբանութիւնը կը բացուի, յետոյ ի՞նչ պիտի ընես։ Դու պիտի աղօթես։ Եկեղեցի պիտի գաս, չէ՞, օրինակն է, պարզ օրինակ։ Սուրբ Հոգին կ'ըսէ գնա եկեղեցի։ Օքէյ, ո՞վ պիտի գայ եկեղեցի։ Դու պիտի գաս։ Մեքենան դուն պիտի անես, տունէդ դուրս տես, կօշիկը դուն պիտի հագնիս, մաքիաժը դուն պիտի տաս, ինչ որ է դուն պիտի ընես, որ գաս եկեղեցի։ Դու եթէ չգաս, Սուրբ Հոգին քեզի ըսածը ոչ մի իմաստ չկայ։ Ըսել է, որ փոփոխութիւն չկայ, եթէ դու ալ չգործակցիս շնորհքին հետ։ Շնորհքը մեզ կը փոխէ, լաւ լսեցէք, շնորհքը ձրի է, միայն Աստուած մեզ կրնայ փոխել։ Միայն Աստուած, բայց Աստուած կ'ուզէ, որ այդ շնորհքին մէջ դու մտնես, գործակից ըլլաս, գործակից ըսել է, գիտէք, ես Աստուծոյ հետ կը գործեմ, Աստուած իմ հետ։ Շնորհքը ձրի է, միայն ինքը կրնայ մեզ փրկել, բայց շնորհքի մէջ ապրիլը երկուքով։ Աստուած մեզ ներեց խաչին վրայ, այո, բոլորին ներեց, ամէն, բայց այդ բոլորը դժոխք պիտի երթան, մինչեւ ան որ իրենք չապաշխարեն։ Մարդս պիտի պատասխանէ, ըսելով. «Տէր, ես կը մտնեմ այս շնորհքին մէջ, դու ինձ կպար, դու ինձ տպար, դու ինձ փոխեցիր, հիմա ես իմ բաժինս պիտի ընեմ», եւ այս հոգեւոր պայքար։ Ի՞նչ ըսի քիչ առաջ ձեզի, մենք մեզի պրոբլեմ ունենք արդէն։ Գիտէք, ես պէտք չունիմ մէկը ինծի նեղացնելու, ես ինքնիս լաւ նեղացնում եմ։ Ամէն։ Եթէ ես ինձ նայիմ, ինձ բաւարարեմ, որ ես հիասթափվեմ ինձանով։ Եթէ լաւ նայիս։ Այնքան պրոբլեմ ես դուն, դուն քեզ, որ դու բաւարար ես դու քեզ պրոբլեմը ստեղծելու։ Անոր շնորհքը կու գայ, որ քեզի քու մէջիցդ քեզ ցոյց տայ, որն է ճշմարտութիւնը, որն է իրականութիւնը։ Բայց այդտեղէն դուրս գալու համար ես պայքար ունիմ ընելու։ Հոգեւոր պայքար կ'ըսէ Սուրբ Գիրքը, եւ ասիկա Սուրբ Հոգի ներգործութիւնն է։ Մեր սովորութիւնները փոխելը։ Ունիք սովորութիւններ, չէ՞, որոնք գիտէք, որ լաւ չեն։ Սովորութիւնները փոխելը դու պիտի փոխես, բայց գիտցիր ոչ թէ քո կարելիութիւնովդ, քիչ առաջ ըսի, իր շնորհքով։ Ըսել է, որ մենք ունենք մեր բաժինը։ Ինչո՞ւ ես չեմ կարող իմ դաւանութիւնս ապրիլ, քանի որ ես տունը ձեռքս ծալլած նստեր եմ։ Բայց ոչ միայն։ Հասկցա՞ք, այս ալ կայ։ Քիչ առաջ ըսի, մենք ընելիքներ ունենք, բայց ոչ միայն, եթէ Աստուած ինքը չսկսի իմ մէջ անելու, իմ ընելիքս իմաստ չունի։ Հասկացա՞ք, կոմպլիկէ է այսօր քիչ մը։ Ապրես։ Բայց ոչ թէ քանի որ ես ջանք ըրի, որ նեղ դուռնով եմ մտնում։ Ես ջանք անում եմ, բայց նեղ դուռ տանողը Յիսուսն է ինձի։ Եթէ ինքը ինձ չտանի, ես չեմ կարող մաքուր մարդ լինեմ։ Բայց մաքուր մարդ լինելու համար ես ջանք ունիմ ընելիք։ Եթէ Սուրբ Գիրք չկարդաս, ասաց քոյրիկը, Սուրբ Գիրք չկարդաս, դու ի՞նչ ես ստանալու Տիրոջից։ Սուրբ Հոգին քեզ չի սովորեցնելու օդային, երկնային, բայց երբ որ Սուրբ Գիրքը կարդաս, Սուրբ Հոգին եթէ չի հասնի քեզի, չես հասկանայ։ Հասկացա՞ք, միասին է։ Իրմէ կու գայ, բայց դու դիմաց պիտի պատասխանես։ Նուէր կը տամ քեզ, նուէրը որ չի բանամ, այդ նուէրին օրհնութիւնը չեմ վերցներ վրաս, բայց նուէր տուողը դու ես ինձ, կամ ես եմ քեզ։ Հասկացա՞ք։ Ալելույա։ Շնորհքը պիտի ստանամ, որ օրհնուիմ, բայց շնորհքը ստանալուց հետո պիտի ապրիմ այդ շնորհքը։ Շատ բաներ մտածեցի, ըսի, իսկապէս, երբ որ կը տեսնեմ իմ անձս, իմ ներքի խնդիրներս, պիտի պայքարիմ սրա դիմաց, բայց պայքարելէն առաջ ես պէտք է շնորհքով լեցուիմ։ Երբ որ կը տեսնես դու ով ես, մեղքը, սխալը, տկարութիւնը, որ գիտենք, գիտենք բոլորս, մի ասա՝ ես պիտի շտկեմ։ Նախ ստացիր շնորհքը, նախ հասկցիր, որ դու ոչինչ չես կարող, նախ հասկցիր, որ Տէրը պէտք է անի այդ գործը, Տիրոջ յանձնէ այդ գործը, Տիրոջ նուիրէ այդ գործը, եւ ասա, որ այդ գործի մէջ ես ինչ ունեմ անելիք։ Քիչ առաջ մեր եղբայրը կ'ըսէր, այստեղից հետո կու գայ մեր բաժինը, բայց ասկէ առաջ ես պէտք է գիտնամ, որ ես ինչ որ ալ ունեմ, չեմ յաջողելու, եթէ Տիրոջ Հոգին ինձ չլեցնի։ Ժողովուրդ, ահա եկաւ կարեւոր թեմա, որ քիչ առաջ ըսի, անդադար աղօթքի։ Այստեղից կը սկսի։ Նայեցէք, երբ մեղքի մէջ ենք մտնում, երբ աղօթք չկայ, երբ շնորհքի հետ կապ չունենք։ Զբաղուած եմ իմ գործերովս, քոքին գործերովը, միւսին գործերովը, միւսին գործերովը, ժողովուրդ ջան, սրբութիւնը, լաւ լսեցէք, շարունակական մի բան է։ Մէկ անգամից ասեցիր բառը քիչ առաջ։ Մէկ անգամից չի։ Հենց էս ա մեր հիասթափութիւնը։ Մենք կը որոշենք, կ'ուզենք էս շաբաթ սուրբ ապրիլ։ Տէրը մեզի կամաց, կամաց կը փոխէ։ Կամաց, կամաց կը փոխէ եւ մեզի առիթներ կու տայ, որ մենք փոխուինք։ Բայց նպատակը, սիստեմը, մեքանիզմ, ըսեմ նէ, գիտէք ինչ ըսել է մեքանիզմ բառը։ Աշխատաձեւը այս է. ես ինձանից բան չկայ։ Ես ինչ փորձեմ, չեմ յաջողվելու։ Տիրոջ պէտք ունեմ անդադար, այստեղ ապաշխարութիւնն է, անդադար աղօթքը, անդադար նուիրումն է, եւ ինչ ունեմ անելիք, պէտք է անեմ։ Էս սկիզբն է։ Հալելույա։ Եւ սրանից յետոյ Տէրը երբ որ կը տեսնէ, որ կ'ուզէ քեզ սրբացնել, շատ տեղեր պիտի տանի քեզի, որ սրբանաս։ Շատ բաներից պիտի անցնիս, որ սրբանաս։ Շատ խնդիրներէն պիտի անցնիս, որ դու սորվիս։ Եւ երբեմն մի քանի անգամ նոյն խնդիրներէն կ'անցնես, մինչեւ որ չսորվես։ Ան որ անկեղծ է, Տիրոջ հետ կ'ուզէ անդադար լինել, Տիրոջ կամքին համաձայն, Տիրոջ հետ միայն, Տէրը իրեն կ'ըսէ. «Շատ լաւ, իմացիր, որ դու չես կարող, իմ հետ պիտի կարողանաս։ Իսկ իմ հետ ես քեզ ուր տանիմ, այնտեղ պիտի անես իմ գործը։ Ուր տանիմ, այնտեղ պիտի խօսիս իմ խօսքը։ Ուր տանիմ, այդպես այնտեղ պիտի մտածես իմ խօսքը»։ Աստուած նաեւ ուսուցիչ է, մեզ կը սորվեցնէ նեղութիւններով։ Ալէլուիա։ Մեզ կը սորվեցնէ, քիչ առաջ ասեց Կայան քոյրը, յաղթութիւն մը կ'ապրինք, կ'ըսենք. «Ալէլուիա, այս ինչ լաւ էր, այս, հո, Սուրբ Հոգի, մերսի, շնորհակալ եմ, փառք քեզ, Տէր»։ Երկու օր յետոյ, ռա, կ'իյնաս մի հատ այնքան մեղքի մէջ, որ դու կ'ըսես. «Էս ինչ պատահեցաւ ինձ։ Ես ո՞վ էի երկու օր առաջ, ո՞վ եղայ երկու օր յետոյ»։ Եւ այդտեղ Տէրը կ'ըսէ քեզի. «Լաւ լսէ։ Չըլլայ թէ պատիւ վերցնես։ Ինձ պէտք ունես ամէն օր»։ Էս ինձ կը սորվեցնէ խոնարհութիւն, որ գլուխս կախ քայլում եմ այս աշխարհի մէջ, որ միշտ կ'ուզեմ Տիրոջ ներկայութեան մէջ մի անկիւն նստեմ եւ ձայն չհանեմ, քանի որ ինձանից բան լաւ չկայ։ Կը սորվիմ խոնարհութիւնը, կը սորվիմ կախեալ ըլլալը, կախեալ բառը գիտէք, dépendant, իր հետ կախեալ լինեմ, քանի որ երբ որ թողնեմ, կը կարծեմ, որ լաւ եմ, բայց երբ թողնեմ, Դաւիթը ինկաւ ինչո՞ւ, քիչ առաջ ասեցիք, ինչո՞ւ ինկաւ, թագաւոր էր։ Սողոմոնը ինչո՞ւ ինկաւ, քանի որ ինքը պէտք է որ լիքը կին ունենար։ Երբ որ արդէն սկսար մի քիչ կուրծքերը բարձրացնես, այն ժամանակ կ'իյնաս, քանի որ կախեալ ըլլալդ կը մոռնաս։ Ես կարող եմ, ես կարող եմ, հովիւ, նայիր ես ինչ եմ անելու։ Ես աս մարդուն պիտի փոխեմ։ Հա՞, սպասի։ Տարիներ սպասի։ Այդ մարդը չի փոխուելու քեզմով։ Մարդը փոխվում է Տիրոջմով, բայց քու օրինակովդ, այդ միանշանակ։ Ես էսպես պիտի անեմ, ես էդպես պիտի անեմ։ Ես էս մարդուն հետ աս պիտի անեմ, կը տեսնես, ժողովուրդ, դու մնա հաւատարիմ խօսքին, Տէրը փոխողը, շտկողը ինքն է, եւ երբեմն մեզ պիտի սորվեցնէ այդ կապուածութիւնը, իսկ ուրիշ բան ալ պիտի սորվեցնէ մեզի, գիտէք, երբ որ մէկը մեր մէջ ինկաւ հաւատքից, չդատապարտենք իրեն, քանի որ ես ալ ինկայ մի քանի օր առաջ, մի քանի շաբաթ առաջ։ Հասկացա՞ք, Տէրը երբեմն կը տանի քեզ այդ քո ամենէն տկար վիճակիդ մէջ։ Ես օրինակներ կրնամ տալ մեր եկեղեցի անուններով, որ այնքան մատը դրեր են քո վրայ, դու, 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 այդ նոյն անձը այսօր այդ ամէն դու-երը որ ասում էր իրեն, հիմա մենք կարանք ասենք իրեն։ Այնքան ինկել է, որ իրեն կարանք ասենք այդ բանը։ Մի՛ ընէք այդ բանը։ Մի՛ դատապարտիր, որ չդատապարտուիս։ Տէրը մեզ սովորացնում է, որ մենք խոնարհ ըլլանք, որ այդ ինչ որ ասում ես ուրիշներին, գլխիդ կրնայ գալ։ Հայերէն կ'ըսենք, չէ՞, մեծ մի՛ խօսա։ Այդպես մի բան կայ, չէ՞, մեծ մի՛ խօսա։ Գլխիդ կը գայ։ Տէրը սովորեցնում է, որ նայիր, կախեալ եղիր ինձանից, որ հասկանաս դիմացինին նաեւ, քանի այդ մարդն ալ ինկաւ, ինչպես դու ինկար մի քանի օր առաջ։ Էս մեզ կը սորվեցնէ միաբանութիւն, սէր, յարգանք, բարձրացնել, ոչ թէ դատապարտել, այլ ընդունիլ մեղաւորին, օրհնել մեղաւորին, սորվեցնել մեղաւորին, օրինակ տալ մեղաւորին, ոչ թէ որ դու աւելի լաւ ես, այլ օրինակ տալ, որ դու ալ իր նման ինկար, բայց դու Քրիստոսի սիրով դուրս ելար, արի քեզ ալ օգնեմ, որ դու դուրս ելլես Քրիստոսի սիրով։ Ալէլուիա։ Ինչո՞ւ չենք կարողանում անել մեր ցանկացածները, մեր հաւատքը, մեր դաւանութիւնը, մի քանի բան ասեցի, քանի որ մեր անձը եղածուն պէս մեղաւոր է։ Մեզանից լաւ բան չ'ելլեր։ Մեր կամքը այնքան ալ մաքուր չի, մեղքով խառնուած է։ Մենք պէտք ունենք անպայման շնորհքին, որ ամէն օր ստանանք, ամէն վայրկեան, ամէն վիճակի մէջ Յիսուս, դու հետս գնա, հետս գնա, հետս գնա։ Մեր մէջ կան քոյր եղբայրներ թուղթի խնդիրներ ունեն, իրենց կ'ըսեն. «Թուղթդ անելու համար էս արա։ Թուղթդ անելու համար էս արա այդ ծուռ գործերից»։ Տէրը կ'ըսէ. «Թուղթ անելու համար, Տէր, դու ասա, թուղթ անելու համար դու ես անում։ Բռնում եմ ձեռքդ»։ Այս տարի չեղաւ, միւս տարի չեղաւ, միւս տարի չեղաւ, հեչ չեղաւ, հեչ կարեւոր չէ, միայն Տիրոջ ձեռքը չբռնես, չձգես։ Ալէլուիա։ Վախցա՞ր։ Փառք քեզ, Տէր։ Ամէն օրուայ պայքար է քրիստոնէական կեանքը։ Պէտք է անդրադառնաս, որ քո կամքով չի, որ բան մը փոխւում է, Յիսուսի շնորհքով բան մը կը փոխուի։ Անոր համար Տիրոջ շնորհքը ձեր վրայ ըլլայ։ Ոչ թէ քո լաւ, բարի, խելօք մարդը։ Հիմա օրինակներ տամ ձեզ, արագ-արագ, շատ արագ օրինակներ Սուրբ Գիրքէն։ Համաձայն էք, քանի՞ եղաւ ժամ, օ լա լա։ Մենք պիտի, հա, մենք հիմա Արֆորի պիտի երթանք։ Ալելույա։ Շատ արագ։ Պետրոս, դու Քրիստոսն ես, Աստուծոյ որդի։ Մի քանի գլուխ յետոյ, մի քանի համար յետոյ, երեք անգամ ուրացաւ։ Խոստովանեցաւ, ռախ, ուրացաւ։ Մի քանի վայրկեան յետոյ։ Առաքեալները, շատ արագ կ'ըսեմ, կրնամ լաւ օրինակներ տալ։ Յիսուսի հետ քայլեցին, Յիսուսի հետ սորվեցին, Յիսուսին բան արեցին, հետերնին էին, եւ երբ որ ժամանակը եկաւ, բարկացան, ըսին. «Կ'ուզես սրանց վրայ երկնքի կրակը թափենք»։ Քիչ մը անդին յետոյ ըսին. «Երթանք առաջին տեղը մենք նստինք»։ Յիսուս ըսաւ, որ տեսնանք, ձեր մէջի ձեր բնաւորութիւնները դեռ մէջն են։ Դուք հետս էք, բայց ձեր մէջի բնաւորութիւնները դեռ կան, դեռ կրակ կ'ուզէք իջեցնել այդ մարդկանց գլխին։ Բա՞։ Ուրեմն մէկ կողմից կ'ըսեն. «Այո, փառք քեզ, Տէր», Յիսուսի հետ կ'ապրին, ժողովուրդ, հետը, կողքը, միասին, առտու, կէսօր, իրիկուն, եւ դեռ իրենց մէջի կրակը վայրենի, ցաւալի, ցաւացնելու մէջն է։ Մեր մէջ կա՞ այդպէս մարդիկ։ Ալելույա։ Յիսուսի հետ կը քալեն, բայց բարկութիւնը մէջն է դեռ, նայիր, տարիներու մարդիկ Յիսուսի հետ քայլեր են, ժողովուրդ։ Պօղոսի օրինակը շատ արագ, որ քիչ առաջ կարդացինք, կ'ուզեմ ընել ինչ որ բարի է, բայց չեմ կրնար ընել եւ այլն, այդ խօսքը չեմ ուզեր շարունակել երկար։ Իսրայէլի ժողովուրդը Ելից գրքին 24-ի մէջ կ'ըսաւ, ըսին. «Մենք պիտի ընենք ինչ որ Աստուած ըսաւ»։ Ելից 24, Ելից 32, քանի գլուխ յետոյ, վեց, ութը գլուխ յետոյ, Ելից 32, կովի արձանը շինեցին, հորթը։ Մենք պիտի Տիրոջ հնազանդինք։ Մի քանի գլուխ յետոյ, հորթ, ոսկի հորթ են շինում։ Կը տեսնէք, չի բաւեր, չի բաւեր մեր էնտուզիազմին հայերէնը, գիտէք ինչ է, ինչ է։ Էնտուզիազմը, դինամիկ, այդպես, հոգիով նուիրուիլ, տաքացած, Սուրբ Հոգի կրակով, ես Տիրոջ պիտի ծառայեմ։ Այո, Սարգիս ջան, սպասի, հինգշաբթի օրը կը տեսնեմ։ Կիրակի ես ասում, քեզ Տիրոջ պիտի ծառայեմ, հինգշաբթի տեսնենք այդ կրակը մէջդ է, ոչ թէ արդէն գնաց հորթի կուռքի դարձաւ, ինչ որ Իսրայէլի ժողովուրդը։ Դաւիթին պատմութիւնը քիչ առաջ ըսինք, գրուած է, Դաւիթ կ'ըսէ, Աստուծոյ սրտին համաձայն մարդ էր։ Շնտութիւնը կատարեց կամ ոչ։ Սպանութիւն, ստախօսութիւն, կեղծաւորութիւն։ Նոյնիսկ այն մարդը, որ Տիրոջմէ ընտրուած է, պէտք է գիտնայ, որ ինք կատարեալ չէ, ամէն օր փոփոխութեան մէջ է։ Վերստին ծնուած հաւատացեալներ, մի կարծէք, մի անգամ փրկուեցանք, ամէն օր փրկուեցանք։ Մի անգամ փրկուեցանք, ամէն օր մենք փրկութեան մէջ պիտի քայլենք։ Ընտրուած, օծեալ, կիրակի օրը Տէրը հրաշք ըրաւ քեզմով, բայց ըսել չէ, որ երեքշաբթի ձեռքերը ծալլէ նստիր, երեքշաբթի ալ կրակի մէջ պէտք է ըլլաս, քանի որ երեքշաբթի կրնաս, ինչպէս Դաւիթը, իյնաս։ Երկու օրինակ եւս, աշակերտները Գեթսեմանէի պարտէզին մէջ, շատ արագ կ'ըսեմ։ Մատթէոս 26-ին մէջ։ Յիսուս ըսաւ. «Այստեղ կեցէք եւ հսկեցէք իմ հետ»։ Մէկ ժամ չի կրցան արթուն մնալ, քնացան։ Քունի անցան։ Աշակերտները, որ երեք տարի Յիսուսի հետ քայլեր էին, հրաշքներ տեսած էին, իրենք կատարած էին, դեւեր հանած էին, յարութիւնները տեսած էին, Յիսուս իրենց ըսել էր մի քանի վայրկեան առաջ, ըսել էր, որ Սուրբ Հոգին պիտի գայ, դուք իմ վկաներս պիտի ըլլաք աշխարհի չորս կողմը, ըսել էր Յիսուս այդ բաները, եւ մի ժամ չի կարողացան արթուն մնալ։ Ժողովուրդ, ալելույա։ Այս բաները տեսնելուց յետոյ կ'ըսեմ. «Տէր, ողորմէ ինծի, որ ոտքի մնամ, գոնէ ոտքի մնամ, ոչ թէ աղօթեմ, ոտքի մնամ քո առաջ, միայն բաւարար է ինձ այդ»։ Այդ բոլոր հպարտ հաւատացեալները, որ մենք Յիսուսով էսքան ենք, ժողովուրդ, եթէ միայն Յիսուսի ներկայութեան մէջ այսպէս խելօք նստիս, էդ ա բաւարար է քեզ, եթէ ընդունի իր ներկայութեան մէջ։ Հարուստ մարդուն պատմութիւնը գիտէք։ Կ'ըսէ. «Գիտեմ տասը պատուիրանքները, ամէնը պահել եմ իմ մանկութենէս ի վեր, ամէն ինչ պահել եմ, բայց մի բան չէր թողած՝ հարստութիւնը»։ Էս մեր հաւատացեալներն են հիմա։ Մի բան բռնել են։ Քիչ առաջ ասեց Սարա քոյրը, այդ աշխարհային բանը մի քիչ լաւ է։ Այդ մի քիչ լաւը քեզ հեռացուց յաւիտենական կեանքէն։ Քոյր, եղբայրներ, այս բոլորը կարդալուց յետոյ վերջացուցի։ Մէկ հատ աղօթք կ'ուզեմ անել, որ գրուած է Սաղմոս 51-ին մէջ, մէկ նախադասութիւն։ Գիտէք ինչ կ'ըսէ. «Ով Աստուած, իմ մէջս մաքուր սիրտ ստեղծէ եւ իմ ներսիդիս ուղիղ հոգի դուն արա։ Եթէ դու չանես, չկայ, չի լինելու, չի ալ փորձեմ, պարապի չյոգնեմ։ Տէր, ներսիս մաքուր հոգի ստեղծէ։ Եւ որ դու շնորհքովդ կը կպնես ինձ, այն ժամանակ գործակից կը դառնանք միասին։ Եւ Սուրբ Հոգին այն ժամանակ պիտի սկսի մեզ աւելի գործել իր փառքի համար, ոչ թէ մեր, իր փառքի համար»։ Ուրեմն հասկացայ մի բան, որ փոխուիլը, լաւ լսեցէք, փոխուիլ բառը, փոխուիլը հայերէնը ինչպէս է, պրոգրեսիվ է, քայլ առ քայլ է, կամաց կամաց է, ժամանակ պէտք է փոխուելու։ Քիչ առաջ ասուեցաւ, աղօթեցի, որ Տէրը հպուի ինձ, սպասեցի եւ չեղաւ, թողեցի, գնացի։ Չէ, փոխուիլը ժամանակ պէտք է, բայց այդ ժամանակին դու անդադար Տիրոջ առջեւ, Տէր, ներսս մաքուր հոգի ստեղծէ։ Պրոբլեմը, Տէր, ես եմ։ Իմ հոգիս մաքուր չէ, իմ սիրտս, իմ ցանկութիւնս, մեղքը մտեր է մինչեւ ներսի քըքը։ Քըքը հասկցա՞ք։ Քըք բառը գիտէք, քըքը թրքերէն բառ է։ Արմատը մտեր է մինչեւ ներս, մտեր է, չի ելլեր այդտեղէն, Տէր, ներսիդիս դու ստեղծէ, որ մի բան լինի, թերեւս մի բան կը լինի։ Հասկցա՞ք մեր խոնարհութիւնը մինչեւ ուր պիտի ըլլայ։ Ճանաչենք, որ մենք մեղաւոր ենք, թոյլ տանք, որ Տէրը Սուրբ Հոգիով մեզ այցելէ, վերստին ծնունդ, անոնք որ ապաշխարած չեն մեզմէ, թող ապաշխարեն, վերստին ծնուին եւ թող այլեւս թողեն, կարծելով որ իրենք լաւ մարդ են կամ լաւ բաներ պիտի անեն, քեզմէ ոչինչ պիտի չելլէ, վերջ։ Ուրեմն ապաշխարէ, որ Սուրբ Հոգիով բան մը սկսի քու մէջ։ Հալելույա։ Եւ թոյլ տուէք, որ Սուրբ Հոգիով կամաց, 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 կամաց երթանք այդ նորոգման ճամբուն մէջ։ Եւ այն ժամանակ ես ալ ունիմ ընելիքներ, mes efforts permanents կ'ըսեն ֆրանսերէն, անդադար ես ընելիքներ ունեմ, չմոռնաս, որ դու ընելիք չունես, Սուրբ Հոգին պիտի ընէ ամէն, բայց քեզմով։ Յուսամ օգուտ տուած մեզի, որ մի քիչ տարբեր նայենք մենք մեզի, սիրելի եղբայրներ, քոյրեր։ Օ, շնորհակալ եմ Տիրոջէն, որ մեզի մակերեսային հաւատացեալ ըլլալէն դուրս կը հանէ, խորքերը կը մտնէ։ Տէրը այսպէս իր մատը, սուր մատը կ'ուզէ դնել մինչեւ մեր խորքերը, մեր արմատները, եւ այնտեղէն ըսէ. «Դու ո՞վ ես այդտեղ»։ Յիսուսի խաչը եւ մահը, յարութիւնը այդպէս չէ, որ մեզ միայն փրկէ, այլ մեզի փրկութեան մարդն է։ Եւ այդ ամէն օր, քանի որ Հին Կտակարանը բոլոր մեզ ցոյց տուեց, որ մարդը չի կրնար որեւէ մէկ ձեւով, բայց Տէրը պէտք ունի մեզ, մենք ալ իրեն պէտք ունինք իր Սուրբ Հոգիով։ Հալելույա։ Յուսամ հասկանալի էր այսօրուայ քարոզչութիւնը։ Քեզ կ'օրհնենք եւ կը պատուենք, ամենակալ Աստուած մեր։